قیام و ایران آزاد با 1000 اشرف و ارتش آزادی. گردهمایی بزرگ مقاومت ایران. پاریس، 9 تیر 1397، 30 ژوئن 2018. حمایت از شوراهای مقاومت و کانونهای شورشی، همبستگی ملی برای سرنگونی فاشیسم دینی. Ladies and gentlemen, please welcome on the stage today's first delegation. It's the delegation of Iranian experts and their speaker, Dr. Jahan Soos from the United States, who's member of the National Council of Resistance of Iran. So following Soos from the United States, who's member of the National Council of Resistance of Iran. So following the speech of Dr. Jahan Soos, we will watch a video on the 30th anniversary of the 1988 massacre of 30,000 political prisoners in Iran, which has a special meaning for our Iranian audience because many of you have lost dear ones in this massacre. Dr. Jahan Soos, Thank you. stage is all yours. هموطنان عزیز، امروز این گردهمایی پرشکوه را در شرایط بسیار ویژه‌ای برگزار می‌کنیم. گسترش اعتراضات در روزهای اخیر در تهران لرزه بر اندام رژیم آخوندی انداخته است. تظاهرات هموطنان در اهواز، در اصفهان و کازرون، به ویژه در روزهای اخیر در تهران، صحت استراتژی مقاومت ایران و نقش تعیین کننده کانونهای شورشی در سازمان دادن و استمرار قیام را به نمایش گذاشت. بدین ترتیب بطلان نظریه هایی که قیام را تمام شده میپنداشتند به اثبات رسید. طی 40 سالی که از سلطه نظام آخوندی بر میهنمان میگذرد، اوضاع سیاسی چه در داخل و چه در مناسبات دیپلماتیک، شرایط اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی و زیست محیطی ایران هرگز به وخامتی که امروز دارد نبوده است. به ویژه از آغاز سال جدید، سقوط آزاد در همه زمینه‌ها شتابی مضاعف گرفته است. سیر شتابان تورم، افزایش سرسام‌آور نقدینگی، رشد انفجاری قیمت‌ها، گسترش فزاینده بیکاری و سقوط بی‌سابقه ارزش ریال در برابر ارزهای خارجی، توأم با فساد، دزدی‌ها و غارت و چپاول ثروت مردم ایران از گردانندگان حاکمیت آخوندی شرایط انقلابی را ایجاد کرده است. هموطنان در سراسر کشور یک خواسته را فریاد کردند: سرنگونی رژیم آخوندی. آنها شعارهای مشابهی را فریاد کردند: مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر روحانی، سوریه را رها کن، فکری به حال ما کن. بله، امروز خواسته ها و شعارهای مردم همان خواسته ها و شعارهای مقاومت ایران است. سرنگونی رژیم با همه باندها و دستجات جنایتکاران. مردم ایران راه و مسیر خودشان را انتخاب کردند. نفی سازشکاران و نفی کسانی که چشم امید به نیروهای سرکوبگر بسیج و پاسداران جهل و جنایت دارند. آلترناتیو این رژیم نیرویی است که در پروسه 40 سال گذشته
پرچمدار مبارزه با رژیم بوده است. نیرویی که علیه دیکتاتوری شاه و شیخ بوده و ریشه‌های عمیق در میان مردم ایران دارد. نیرویی که از یک تشکیلات قدرتمند برخوردار باشد و دارای پلتفرم سیاسی اعلام شده برای ایران باشد. نیرویی که از اعتماد جامعه ایران برخوردار باشد. نیرویی که توان انتقال آرام قدرت را بعد از سرنگونی داشته باشد. ما متخصصین ایرانی هیچی سخت‌تر از لحظه ودا با عزیزترین ها نیست. دیدار به قیامت. توی سلول بودم که اسممو صدا کردن. بالاخره نوبت من هم رسید. هیچی سخت‌تر از لحظه ودا با عزیزترین ها نیست. دیدار به قیامت بچه ها. 1 ساعت دیگه اعدامم میکنن. نوبت من هم رسید. هیچی سخت‌تر از لحظه ودا با عزیزترین ها نیست. دیدار به قیامت بچه ها. 1 ساعت دیگه اعدامم میکنن. دادگاه کوتاه بود و مختصر. هیئت مرگ فقط پرسید اتهام چیه و من پاسخ رو در 1 کلمه خلاصه کردم: مجاهد خلق. 50 دقیقه دیگه اعدامم میکنن. یه حس عجیبی دارم، آمیزه ای از اضطراب و آرامش. اضطراب از مواجهه با مرگ و آرامش به خاطر انتخابی که کردم. 40 دقیقه دیگه من هستم و تناب دار. میتونستم بگم که مجاهد نیستم. میتونستم موندن و زندگی رو انتخاب کنم. اما مجاهد برای من فقط یک نام نیست. من اینجا خودم نیستم. من نماینده میلیون ها ایرانی دردمند و دربندم. من تسلیم نمیشم. من به قانون جلاد تن نمیدم. 35 دقیقه بیشتر به لحظه اعدام باقی نمونده. راهروی مرگ. عجب اسمی. با هر گام احساس میکنم از مرداب فاصله میگیرم و به دریا نزدیک میشم. 30 دقیقه دیگه اعدامم میکنن. چه کسی این لحظه ها رو مینویسه؟ اصلا کسی میفهمه که اینجا پشت این دیوارها چه سرهای پرشوری بردار شدن؟ نمیدونم چی میشه و چی میگن، اما یه چیزی رو میدونم. اون همین که امروز باید بایستم. باید از حرمت آزادی دفاع کنم. باید هویتم رو فریاد بزنم. تاریخ سرزمین ها درست تو همین لحظات نوشته میشه. 20 دقیقه دیگه اعدامم میکنن. به تنها دخترم فکر میکنم، به خنده های شیرینش. به دستگیر شدم و بعد همه تصورش از پدر در چهره خندان مردی خلاصه شد که همیشه پشت شیشه بود. 15 دقیقه بیشتر به لحظه اعدام باقی نمونده. اینجا پایان دنیاست. از زیر چشمم نگاه میکنم. وای چی میبینم؟ سرهای سربدار، پیکرهای آویخته از سقف. اینها یاران به هم زنجیران منن. چند نفر رو دارن میکشن؟ توی چند زندان؟
این کشتار فقط توی تهران یا تو بقیه شهرها هم هست؟ به کجا میخواد برسه خمینی با این همه اعدام؟ 5 دقیقه دیگه اعدام میشم. سنگینی سایه طناب دار رو روی سرم حس میکنم. شهادت اینم رو میخونم. احساس میکنم تمام زندگی مثل یه فیلم از جلو چشمام میگذره. کودکی، نوجوانی، دانشگاه، بوی انقلاب، سالهای زندان. فرصت زیستن اگرچه کوتاه بود اما هیچی کم نداشت. خدا رو شکر میکنم که چگونه مردن رو خودم انتخاب کردم. 1 دقیقه دیگه اعدامم میکنم. از لحظه‌ای که طناب دار دور گردنم سفت میشه دیگه تو حال خودم نیستم. امان نمیدم. قبل از اینکه پاسدار هلم بده خودم رو پرتاب میکنم. 30 سال پیش اعدامم کردن اما هنوز زنده‌ام. Mesdames et messieurs, merci d'accueillir une très grande délégation. Nous sommes en France, des Jean-François Legarrey. Monsieur le maire, vous avez la parole. À toutes les éminentes personnalités venues du monde entier, à tous nos chers amis résistants iraniens, à vous tous, chers amis, au nom de la délégation des élus français, avec mon collègue Jean-Pierre Muller, conseiller départemental du Val d'Oise, coprésident du comité des maires de France pour un Iran démocratique, avec plus d'une centaine de maires de France et d'élus qui se rassemblent autour de nous. Nous vous souhaitons la bienvenue en France, patrie des droits de l'homme. Liberté, égalité, fraternité, cette devise gravée sur le fronton de nos mairies. Nous avons choisi de soutenir la résistance iranienne, de soutenir ses efforts inlassables pour l'instauration d'une démocratie en Iran. Nous sommes plus de 14 000 à avoir pris cet engagement au cours des dernières années et nous continuerons à le faire jusqu'à la victoire de la liberté et de sa présidente, Madame Myriam Rajavi.
Son programme en 10 points, ses engagements pour l'Iran libre, c'est l'abolition de la peine de mort, c'est l'égalité des femmes et des hommes, c'est la laïcité, ce sont les mêmes principes et les mêmes valeurs que nous, quelles que soient nos différences politiques. Avec vous, nous vous battrons jusqu'au bout pour une alternative démocratique digne de faire tomber la dictature religieuse qui ne cesse de créer l'instabilité au Moyen-Orient, l'insécurité dans nos propres capitales à cause du soutien au terrorisme et l'extrémisme au nom d'un islam dévoyé. Les soulèvements dans les villes iraniennes depuis le début de cette année, les nombreuses grèves qui paralysent le régime des mollahs présagent de grands bouleversements dans votre pays. Les souffrances, les sacrifices des membres de votre résistance seront reconnus bientôt par le peuple iranien comme par l'humanité tout entière. Merci, Monsieur Le Garret. Merci de votre soutien. On l'applaudit très fort. Merci. Que vienne le jour où votre présidente, Mariam Rajavi, prononcera à Téhéran les mêmes mots que le général de Gaulle. Iran outragé, Iran brisé, Iran martyrisé, mais Iran libéré. Merci. Merci beaucoup, Monsieur Le Garret, pour ce message et ravi de ce soutien. Des applaudissements donc pour la délégation française. Nous sommes très touchés de votre présence, ainsi que le président et vice-président du comité parlementaire pour un Iran démocratique, Madame Michèle de Vaucouleurs et Monsieur Philippe Gosselin, ces délégations depuis longtemps, amis de l'opposition iranienne, avec des membres comme Alain Vivier, ancien ministre, Yves Bonnet, préfet honoraire, François Colcombé, ancien député magistrat, Jean-Pierre Becquet, ancien maire d'Auvers-sur-Oise et beaucoup d'autres. À vous, Madame de Vaucouleurs. Mesdames et messieurs, chers amis iraniens, il y a un an, lorsque nouvellement élue, j'ai pris la parole devant vous, la France venait de connaître un grand changement politique. Cette année, je vous retrouve alors que votre pays est entré dans un grand bouleversement, avec les soulèvements populaires qui ont secoué le pays en janvier dernier et qui se poursuivent à travers le pays, réclamant la fin de la dictature religieuse, comme cela a encore été le cas ces derniers jours au Grand Bazar de Téhéran et dans d'autres grandes villes. Entre-temps, nous avons reconstitué à l'Assemblée nationale le comité parlementaire pour un Iran démocratique que j'ai l'honneur de présider. Avec mes collègues de différentes sensibilités politiques, nous sommes réunis autour de l'idée et de l'espoir d'une vraie démocratie pour l'Iran. C'est pour cela que nous avons invité la présidente Mariam Rajavi à l'Assemblée nationale pour écouter son analyse et soutenir ses initiatives pour un Iran libre et démocratique. En tant que femme politique, je me réjouis du rôle prépondérant des femmes dans la résistance iranienne et je salue le courage de ces femmes qui défient les forces répressives du régime. Pour soutenir l'aspiration du peuple iranien et sa détermination à voir arriver le temps de la démocratie en Iran, je n'ai pas trouvé de meilleure parole à vous transmettre que ces quelques mots de Gandhi. La vraie démocratie ne viendra pas de la prise du pouvoir par quelques-uns, mais du pouvoir que tous auront de s'opposer au pouvoir de quelques-uns. Je vous remercie. Monsieur Gosselin, 2 minutes. Salam. Salam, yes. Chers amis iraniens, chers invités du monde entier, bonjour à celles et ceux qui nous écoutent en Iran et pas seulement ici à Villepinte. Bonjour à celles et ceux qui nous écoutent dans le monde entier. En tant que député français, avec mes collègues du comité parlementaire pour un Iran démocratique, nous sommes nombreux
au-delà de nos sensibilités, à défendre depuis de longues années la cause de la démocratie en Iran, des libertés fondamentales pour le peuple iranien. Oui, car c'est bien le peuple d'Iran qui doit être notre préoccupation, lui qui souffre tant depuis tant d'années. Nous sommes heureux, ici, de voir un tel rassemblement autour de la résistance pour saluer les sacrifices que vous avez connus. Oui, nous voulons votre émancipation, l'émancipation dans un grand pays, enfin libéré de la dictature religieuse. Le temps nous a donné raison. Aujourd'hui, le monde reconnaît qu'il faut que les choses changent. Nous partageons vos inquiétudes, maintes fois exprimées par le président de la République, son ministre des Affaires étrangères. Oui, il y a bien un régime qui déstabilise la région. Ce régime, c'est le régime iranien. Et évidemment, le programme des missiles balistiques participe de cette déstabilisation. Votre pays a beaucoup bougé ces derniers temps. Il faut qu'il bouge encore. Vous avez notre soutien. Oui, tous ensemble, luttons pour un Iran libre. Un Iran libre dès demain. Make Iran great again.